Ua faamaonia ai nei sui ao e toatolu i nofoa faaletulafono e tolu o le Fono a le Sui Tofia e pei ona manaomia ai e le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le aso i le Palemene lea na folafola ai e le Fofoga Fetalai le Susuga Papalii Lio Taeumasepau, suafa o a latou afioga ma faamaonia. Ua ou taulimaina nei le Faasilasilaga ma le Taitai o le Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, e aloaia ai tofiga mo sui o le Fono a Sui Tofia, lea ua filifilia ma tofia i ai le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Susuga i le Malietoa Moli Lealua Malietoa, ma le Laulu Tiatia Mapisone Mapusua. O nei tofiga e amata faamamaluina i le amataga o Ianuari 2025. Ua faapea foi ona faamaeaina ai le tofiga o le Afioga ia Le Mamea Ropati Mualia, o se tasi o sui o le Fono a Sui Tofia i le faaiuga o le masina nei, Tesema 2024. E faamauina ai le faafetai ma le faamalo a le tatou Malo i le soifua tautua o le Afioga ia Le Mamea i lona tauaveina o le tofiga o le Sui o le Fono a Sui Tofia talu mai Fepuari o le 2016, atoa ai ma le tele o isi tofiga maualuluga o le Malo sa ia tauaveina e tautua ai Samoa i tausaga e tele ua mavae. O lea ou te tuuina atu ai le fesili: O le a faamaonia tofiga mo sui o le Fono a Sui Tofia e pei ona ou tolaulauina? O e finagalo i ai saunoa mai le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O le tofiga o sui ao e toatolu po o sui o le Fono a Sui Tofia o le a nofoia uma ai nei nofoa e tolu o le Fono a Sui Tofia e pei ona tatau ai. Ua faitau tausaga e le i atoa. I nisi o tala e le na o turisi mai fafo ma tagata asiasi atu i le faletalimalo le Lava Hotel le faaali i ai la latou talimalo lelei. O le faaiuga o le vaiaso talu ai lea na taulamua ai foi i lenei tausaga faaletalimalo lelei le Lava Hotel i Sogi ma lona pule sili aoao General Manager John Flannery e talimalo i fanau sauaina a Samoa faapitoa o sasa o le Kerisimasi 2024. Ma faafetai ai e le Pulega o le SVSG ae o lana Peresetene Siliniu Lina Jang, le Pulega o le Aufaigaluega a le Faletalimalo le Lava Hotel. E le gata o taumafa ae o meaalofa e tofu lava le tama ma le teine ma lana ato meaalofa. O le agaifanua masani ai lea le Lava Hotel mo fanau ua saoloto mai i sauaga ma tausi i le Campus of Hope. Faatasi ai ma le faamatamata o fanau ia i le Moana 2 i le fale tifaga o le Apollo i Apia. O taua le faamatalaga faalauaitele a le SVSG o se aso fiafia mo tamaiti uma, talie ma alalaga ae o le isi itu na faafetaia e oo lava i taavale na feaveai ai, sa feaveai fua uma lava. O le agaga o le talia aloaia ma le faafetai tele lea na molimauina i foliga o fanau ma avatu foi le latou faamanuia o le Kerisimasi mo faigamalologa i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le lava ae o le atunuu. E tausaga atoa lava ma nai masina o loo fuafua o le galuega lea ua amatalia nei o le Maota Fou mo le Ofisa o le Fono. Ma o loo faatupe e le Malo o Ausetalia mo le faamautu i ai lea o le Failautusi Aoao o le Fono ae o le aufaigaluega ma sui o le Fono. O le Maota Fou ua fausia i laasaga o foliga o fale faaonaponei e fetaui ma le tau ae o lona tulaga maota. Atoa ai ma le talafeagai ai galuega faatino o faigamalo faatemokalasi. O le Maota Fou mo le Ofisa faatasi ai ma le Maota Fono ua i ai nei, o pine faamau ia o le faapaaga a Samoa ma Ausetalia. Aperila 2026 o valoia e oo atu i ai ua maea le Maota mo le Ofisa o le Fono Faitulafono a Samoa. Ua momoli faalauaitele mai ai nei le faafetai a le tinā ia Tasi Savelio o Tuanaimato ina ua taunuu le atalii talavou iā Corey Junior Kyle ma fesoasoani mo le aiga ma faamafanafanaga i le tinā matua. Faafetai a le tinā matua ia Tasi le alofa tulai o le tatou atunuu i aiga ma pisinisi ae o faalapotopotoga tumaoti ua oo atu lava e molimoli atu alofaaga mo lona aiga ae o lana fanau. Ma ia saunoa ua lagona ai lava le mafanafana o le loto i le gasolosolo atu o au aiga ma tagata taitoatasi ma fesoasoani ua felanulanuai. O le tinā lea ia Tasi Savelio, 67 tausaga le soifua na sao mai ma le vaega o lana fanau e toavalu ina ua mu lo latou maota i le vaiaso talu ai tuanai matou ma afaina ai le soifua o lona grandson e tausaga ma masina le matua. Lea ua faatali ai i se faatonuga mai leoleo i le taimi e faia ai toe sauniga o le atalii. Ua amata ai nei le mafutaga faaleaoaoga mo se taimi muamua a le Samoa Law Reform Commission i Apia. I le sauniga e tatala aloaia ai lea aoaoga, na faatasi atu i ai le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Faamasinoga, Matamua Vasati, ae o tagata popoto faapitoa mai Ausetalia ma le lata i le 20 alii ma tamaitai loia talavou. E aofia ai ma le toaono o loia o lo o galulue ai i le Samoa Law Reform Commission, ae o le Afioga i le Ofisa Sili o le Komisi, le Afioga a Tufuga Fagaloa Tufuga ma ia saunoa ina ua o tatou fesiligia o le aoaoga lenei ua faitau masina talu ona tapena, ae talu ai le umi o se taimi e faagasolo ai i le ala o mea, le aumaia lea o se vaega popoto faapitoa latou te faatautaia lenei aoaoga ua faatino ai nei a o le i uma le tausaga 2024. Na ia tali mai foi o le Samoa Law Reform Commission e ono ana loia o galulue ai ma e manaomia lava nisi loia. Peitai o le aoaoga lea na faia faapitoa lava mo loia a le SLRC, peitai ua faalauaitele atu le avanoa ma le valaaulia i loia o galulue i totonu o le Malo, aua e fesoasoani tele foi mo latou, aemaise o le itu tau i le faiga o research po o suesuega ma isi mataupu. Ua faatino ai le aoaoga e polofesa mai le Innovation Business Consultancy po o le IBC, ma maua mai ai seleni mai lalo o le tautai o le Faalapotopotoga Ausetalia e faatino ai lenei faamoemoe. Ua mafai ai ona faatautaia lenei aoaoga mo le taimi muamua mo loia a le Samoa Law Reform Commission ae o loia o faigaluega i le Malo. E vaiaso atoa le mafutaga faaleaoaoga. I nisi o tala e le gata ina sala tupe ae i ai foi le faasalaga faafalepuipui o le tagata na te sauaina tupe pepa a Samoa. Ua faailoa faalauaitele mai le Pulega o Tupe le taofia ona faaaoga sese o tupe pepa. Ua maitauina le faaaoga i ula i taimi o saofai ae o faauuga ae o taligamalo po o aso faapitoa. O le fautuaga, e faaitiitia le soona gaui ma numinumi tupe pepa talu e vave ai ona faaleagaina ma e avea ma mafuaaga e alu ai tupe i le faatauina mai o isi tupe fou e lē taugofie.